O we ua maliu toa. Ua wai au penga le taua. Within my family. Ia usa o mau tuafafine. O mātou whanau. A we ua maliu tau whanga. Ua mai mau o penga le taua. Ia elei le taua nai le lalolanga. Aia leo tau tātou tuafafine le tātou uso I le taua whaaleanganga. Hawawa ia ami mai le sunga ia kiso. Kiso whaafatai o lau lewa tala e whai. Whaafatai ia kiso. He was able to turn her rough spirit into a tame one. Kiso Well, you have tamed my sister, and you have done a great job. Whaafatai kiso. Ua, malu tau e nei tia sa malu ia, a waho lea ua, I fole fui le na. Ma ua, ma ia o maulunga le so, ua fia moli le futiafu le tasi. Ile pa ia maulunga e so paulo o so lafa. Ma so wha maulunga. Ile mea o loa fio ai leo fio li. Suai e so li. Ile whetalainga ai to to'o. Ma upu ia to le whaftou. Ile mea o loa fio ai le fio ai le matua. Ma li e o le whaleo. Le taringa lawa lea ia whata mamanaya. Ma upu ia te oe saoli. Tua o fia aina ia o se whamatalanga. Ia inga o le tamā, maratina. Ile mea o fio ai la fio mai le soli ia tu ia lulu o le nifo. Le tofa ia le mau. Ia le fio ma lawa lea le malu lawa lea la fio ia maui. Ia Ole fio e lutua pero talo atu. Ile a foi tu. I so Paulo maulunga. Ua so Paulo te maluai tu e fio Samoa. Na e suai sunga ia kiso. Le maulunga lava lea o le su. Tui malele whanu. Le tama aina. Ia foi le whetalainga lo lātou whalawha. Walu e wha, ia ma upu ia tō e whale la tai. Leo fia poto nā le nei asu. O paolo mangaifa. Sirilangi ua whapeona se su mai matala mai a ao. E sapsapaia. Mo sila I toi aso, mo fia I toi aso o na mātou tō fine, o le tina, o le uso. Ia. O te toi whapipi atu le tālanga tu fine. Whaafatai. Sau taimi, ona mua leo sa uki tū paupala. Ia, uma o tātou fōwhanga le nei asu. Laiti nei mea o te manao e whaatonu atu ma whaasao le proklama lea. O uma na titia sunga ia kiso ia ma tō fine matua. E mua. O le tuafafine, ia, o ia le lona fitu, Lucky 7. O te tautonu na sa whapeo na tau mo whai o mātou mātua, tasi le teine, lua le teine, tolu le teine, wha le teine, lea ia se tama. Lima loa le tama nei tu watu. O le tama o whatu lesi. Toi tau mo whai foi. A wase tama. Ai maliu si o mātou usa.
le lona ono na. Lona fitu loa, ia, la ea, o tau loa le, upo e awe le numero fitu. Ia, whaftai. O mato uso, mo mato tuafafine, I lalo ifo. Ia, whamalo whaftai. Ina ua, whapeo na awhaina le sunga I toina, ma sunga I le whaiwheau ma frutua, ma I le whaiwheau, ia o au. E ui na te lelo tlau leo, a le vai o lo loto e italata e whaiwhe mai, ma sani whai mai, o lo mātanganga ia o lo, e vai o lo loto. Sa walau mai kisa mo tau whanga, ua whale tonu I whaiwheau, no whape atu. O au lewa e nofo I nei Amerika, I Seattle, o mai. What I can do to help my sister and her family, I will do to the best of my ability. 4 years we stayed and lived in my humble house. There has been ups and downs. And then they moved and stayed at their own place. You know what my Tofa'agaoalii, my sister can only look at her brother and say, I don't want to go back to that place. O te whiau atu I lo whani. I opened my arms with my children and my wife. And we took them in. And we did all we could to try to overcome this. I said, Finalo le tua. Finalo le tua I whapeo na awato whanga, so that I can get all my families here. Ale au sila. Whamalo whaftai atu. Leo tātou whatasi. Au fia moli futi a whatasi. I le ala le lei ma le lofa le tua. Ne yumina wasa whamtalanga. Au te whape atu mo lo loto mawa lava. Whawhatai. Whawhatai lava. Nau whenga lunga le tua. Ia. Se tasi leo toa foi o tau leo Halloween. Kiso. E le ngalo le mātua alofa I atu e. A tele tala. Ona wei sila fia o le alofa. E le na nā se mea. E tau tau sa o tu lava I. Tau ina I alofa le tua kiso. Whama mia pēi le sunga whetau. Maua sisi o fisosoni. O wao, oe le whaiwheau e lo tō whama. E a se nuu. Lo whapeo le whiri ai o e le tua. I'll be there. Ia. O se whamtalanga nā tau ni muria le sumatoina. Ma leo koe ngā lua. Muria leo fia. Tātou whairoa I se teimi o mua. I swafo Yesu. Amen.